Kasteru. Weronika Halman na torze czwartym, zawodniczka Sonek Sulewo, bardzo dobrze startowała na mistrzostwach Europy Juniorów, ale tam pechowo dyskwalifikacja pozbawiła ją szansy zawywalczyć o medal. Tutaj płynie już mocno Halman, mocno podejrzewam, że atak na minimum na mistrzostwa Europy, na mistrzostwa świata juniorów. Na mistrzostwa świata juniorów trzeba złamać 32 sekundy. Ostatnie metry Weronika Halman wygrywa 31-71. Brawo dla zawodniczki Sulek Sulewo. O ile nie komisja sędziowska to potwierdzi, to na minimum na mistrzostwa Europy juniorów do Letanii i na mistrzostwa świata do Indianapolis. Brawo Aleksandra Iwanowska. Tor trzeci Zuzanna Chwadeczko, AZS OMC z Lublin. Na czwartym torze rekordista Polski na tym dystansie Dominika Sztandera, Juwenia Wrocław. A obok niej na torze piątym Weronika Halman, Sulek Lemborg. Tor szósty Paulina Zamość, Kormoran Olsztyn. Na torze siódmym Paulina Uliga, AZS AGH Kraków. Tor ósmy Wiktoria Samuła, AZS Mulance z Lublin. I na torze dziewiątym Paulina Orzuch, olimpijczyk Aleksandr Łuski. No i popatrzmy, Dominika Sztandera, jak zwykle dużo zawodzi tutaj nad rybalkami na starcie, bo ten element wykonuje znakomicie. A potem na dystansie będą starali się ją pogonić. Sztandera na torze czwartym, na torze trzecim, na torze trzecim, na torze Juwenii Wrocław, Weronika Halman 31,79 i cudowna Chmadeczka 31,98, Paulina Zachorz także poniżej 32 sekund. Dobrze, dziewczęta się tutaj spisać. Może być. W zeszłym roku robiłam tyle, ile dzisiaj wyraźnie, także... I wystartowały Ostrowska, Samuła, Iwanowska, Uryga, Zachorz, Sztandera, Halman, Michalczyk, Rymarek i Kramer. Spójrzmy na środka pechowy, czwarty i piąty, wygrywuje Zachorz i Sztandera. To rzecz trzeci, Paulina, Uryga, a to, że szóstym, Weronika Halman. Za chwilę nawrót, na razie równo. Na moment będziemy wiedzieli, kto pierwszy na moment. A może jeszcze kto inny? Halman, Weronika Halman, 32 sekundy, 29 sekund. I teraz kto z nich najwięcej siły, że zaczynała lepić? Zmieniła jeszcze w Weronika Halman. Na to, że szósta, na to, że piąta. Polski, Kraków Kamiński.